Bantu mwese mwambaye imikandara indege izimanuka irarashwe. Mana we, ngiye mu ndege. Yesu we. Mu kirere ubu ndi mu ndege. Yewe, ndi mu ndege. Turi mu kirere. Turi mu kirere mana we. Mana we. Alo? Mama? Iriwe? Umva ngiye sinamenya ko mwiriwe, sinamenya ko mwaramutse ku kantu ndi, nta zuba rihari, nta n'ibitaka bihari, nta n'ibiti bihari, sinzi n'ukuntu bimeze. Umva ubu nageze mu ndege. Umva nagiye. Umva ubu ndagiye. Umva mana yanjye sigira ubone ngeze Kenya. Igihe reba ikinyama. Umva mana izi nizo nzozi zanjye. Oh my god mana we. Ni kenshi narotaga ndi mu ndege none mama ndagiye. We ntabwo nzi ko bino bizabaho. Nitonde. Iyi ngoma manje yitonze maze nicaye neza. Uzi ko ndi kureba ikirere. Yewe. Mwana wanjye witonde, umenye ko indege zikora impanuka. Indege zikora impanuka? Reka nama menshi ariko indege ndimo uzi ukuntu imeze. Ni nshyashya bari nyagasa n'iragenda imeze neza. Ngo indege yakora impanuka, indege ikora impanuka se gute? Oya reka. What? N'akantu kari kabaye. Bantu mwese mwambaye imikandara indege izimanuka irarashwe. Bantu mwese mwambaye indege izimanuka irarashwe. Bantu mwese mwambaye imikandara indege izimanuka irarashwe. Indege yarashwe. Bantu mwese Yesu we! Mana we! Telefone nada! Napfuye!